Знаг телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Уагъд ӕрцыд парламенты ӕнӕрадон сесси, уым хайад райста президент Бибылты Анатолий дӕр. Сӕйраджыдӕр дзырд цыд знон ахӕстоны цы цау ӕрцыд, уый тыххӕй. Сессийы куысты ма хайад райстой генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕг, мидхъуыддӕгты министр Наниты Игорь ӕмӕ юстицийы министр Лалыты Залинӕ. Ахӕстоны ӕрцӕуӕг цауы тыххӕй ӕрӕмбырдуӕвджытӕн радзырдта генералон прокурор Дзӕгъиаты Уырызмӕг. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй йын лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн барадон аргъ. Паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий куыд банысан кодта, афтӕмӕй ахӕстты ныхмӕ физикон тых пайдагонд не рцыд. Ӕрцӕугӕ цауы тыххӕй сӕ хъуыдытӕ загътой депутаттӕ. Парламенты сессийы тыххӕй ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Курдиатджын зарӕггӕнӕг Мӕргъиты Лейла хайад райста Францы уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон фестивалы. Ӕвзонг зарӕггӕнӕгмӕ ис бирӕ плӕнттӕ. Фестивалы йӕхи куыд равдыста, афтӕ мӕм цы плӕнттӕ ис, уыдон тыххӕй радзырдта нӕ уацхӕссӕг Цуциты Фатимӕйӕн. Ӕвзонг ирон курдиатджын зарӕггӕнӕг Мӕргъиты Лейла та радон хатт хайад райста фӕсарӕнты уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон фестивалы «Мир без границ», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Фестиваль уагъд ӕрцыд Францийы столицӕ Парижы. Лейла йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй тынг рагӕй бӕллыд Францы горӕтмӕ ныццӕуын, стыр историкон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм бынӕттӕ фенын. Я во Францию с Нударом Гуцаевым. Он, кстати, тоже принимал участие. Я исполняла там песни «Спектакль окончен», «Радость, привет». У меня есть песня на английском. И еще попросили спеть остинскую песню. Кстати, им очень понравилась остинская песня. Они получили море эмоций. Францы горӕты Лейла бафыста бадзырд ӕмгуыст кӕныны фӕдыл ӕрхондзыстивӕй алыхуызон музыкалон мадзӕлтты хайад райсынмӕ. Лейла йӕ цард музыкӕимӕ сбаста 12 азы майы куы цыд, уӕд. Первое мое выступление, когда я вышла на сцену, это был проект «Сталт Вертовт». Вот. Потом, ну, один тур прошла, и потом как-то вот что-то я уже там немного расстроилась и сказала себе, Лина, давайте вперед по этой линии, ты добьешься этого. Я решила заниматься музыкой, идти до конца. Поступила в Гергиевский колледж. Сейчас я на третьем курсе, заканчиваю уже, у меня еще один год. Потом собираюсь в консерваторию в Питер. Хочу пойти по этой линии. Ныртӕккӕ та ӕвзонг зарӕггӕнӕг цӕттӕ кӕны йӕ фыццаг музыкалон альбом рауадзынмӕ. Мӕргъиты Лейла кӕд нырма хӕрзӕрыгон, уӕддӕр ын бантыст бирӕ. У алыхуызон музыкалон конкурстӕ ӕмӕ фестивальты лауреат, куыд зӕгъӕм, «Истоки», «Синяя птица», «Будущие планеты», «Лазурная волна» ӕмӕ ӕндӕртӕ. Цоциты Фатимӕ, Харебаты Арнольд, Тадтаты Оксана, информаци рауагъд абон. Не мбӕстӕгтӕй иуӕй-иутӕ сӕ хъысмӕт ахӕссы райгуырӕн бӕстӕ ӕддӕмӕ ӕмӕ цӕргӕйӕ баззайынц дыккаг райгуырӕн бӕстӕйы хуызӕн сын чи свӕййы, уым, фылдӕр хатт Стыр Уӕрӕсейы. Уӕрӕсейы зӕххыл цӕргӕйӕ не мзӕххонтӕ бирӕты къухты бафтыдысты ӕнтыстытӕ ӕмӕ афтӕмӕй скад кодтой куыд сӕхицӕн, афтӕ сӕ раттӕг Ирыстонӕн дӕр. Уыдоны хсӕн ис Хъуылымбегты Гиви дӕр. Уыл ацы аз фарастӕм июны сӕххӕст уыдаид ӕхсӕз азы, фӕлӕ хъыгагӕн, нал бантысдзӕн йӕ банысан кӕнын. Ирыстон кӕддӕриддӕр зындгонд уыд ӕвзӕгъд ӕмӕ курдиатджын хъӕбултӕй, кӕд дзы бирӕтӕн сӕ ном дардыл нӕ айхъуыст, уӕддӕр ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр къабӕзты архайгӕйӕ кад кодтой сӕ райгуырӕн бӕстӕйӕн. Ахӕм уыд Хъуылымбегты Гиви Романы фырт дӕр. Конечно, в двух словах не скажешь о родном человеке. Это мой брат, мой старший брат. И для меня он всегда был примером для подражания. На протяжении всей своей жизни он для меня был примером. Он был и хорошим братом, он был хорошим сыном. Гиви райгуырд 1960 азы, 9 июны горӕт Цхинвалы. Ахуыр кӕнынмӕ бацыд фӕндзӕм астӕуккаг скъоламӕ. Ахуыр кодта хорз нысӕнттыл. Йӕ уарзондӕр предмет уыд математикӕ, ӕмӕ йын дзы уыд уӕлдай хуыздӕр ӕнтыстытӕ. Йӕ ахуыргӕнӕг уыд Хуссар Ирыстоны зынгӕ математик Коцты Карлин. Гиви был у него, я бы сказала, его любимым учеником, потому что он видел в нем потенциал именно к точным наукам. И потом и выбор института тоже очень логично произошел. Он пошел учиться после школы в Московский авиационный институт, где тоже показал себя и как хороший студент, и как хороший спортсмен. Вообще на протяжении всей своей жизни он всегда, я еще повторяюсь, он был очень активным человеком. В школе он увлекался фотографированием. На тот период это было тоже новшество там для этих школьников. Гивийӕн ӕнтыстытӕ уыд спорты дӕр. Ӕнтыстджынӕй архайдта гандболӕй Цхинвалы спортивон скъолайы зынгӕ тренер Козаты Виталийы къухдариуӕгады бын. Йе мкъласонтӕ ӕмӕ йӕ хӕлӕртты ныхӕстӕм гӕсгӕ, Гиви уыд тынг зӕрдӕхӕлар ӕмгар. Гыццылӕй иумӕ схъомыл стӕм, кӕрӕдзи зыдтам, уӕртӕ скъоламӕ куы бацыдтӕн, уырдыгӕй фӕстӕмӕ суанг мӕнӕ йӕ мӕлӕты бонмӕ. Гиви уыди тыхджын хорз адӕймаг, ирон адӕймаг, сагӕй чъребаг лӕппу уыдис ӕмӕ уыдис хорз спортсмен, уыдис хорз дзӕбӕх лӕппу. Чъребайы мӕнӕ иу рӕстӕгӕй уыди бум мӕнӕ гамболӕй, гамболы тыххӕй, мӕнӕ ручной хонынц ӕви. Мӕ хӕвзарӕн дӕр уыди, кӕд Чъребайы 10 лӕппуйы уыдысты тынг дзӕбӕх хъазджытӕ, уӕд ӕфсад 10 лӕппуйы хсӕн уыди Хъуылмӕгты Гиви дӕр тынг хъазыди. Мӕ уыди ахӕм ӕмбал, ӕз ницы бахӕлӕг кодтай, демӕ кӕдӕм фӕндыд ацыдаид. Мӕ дӕ сюры любой хъуыддаг дӕр фӕлӕудай, ахӕм кӕй адӕймаг уыди. Астӕуккаг скъола каст фӕуыны фӕстӕ Гиви йӕ ахуыр адарддӕр кодта Мӕскуыйы авиацион институты, ныры техникон паддзахадон университет. Ам дӕр уыд цӕвиттойнаг студент. Ахуырӕдтӕй ма активонӕй архайдта гандболӕй уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны ӕмбырдгонд командӕйы сконды. Йӕ тренер уыд Хуссар Ирыстоны ӕмбӕстаг Гасситы Альберт. У него были всегда кумиры, очень достойные люди, и благодаря которым он и формировался как личность. Институт каст фӕуыны фӕстӕ Хъуылымбегты Гиви кусын райдыдта Мӕскуыйы областы Циолковскийы номыл машинӕ аразӕн заводы инженер-механикӕй. Кӕдӕмфӕнды йӕ ма ахастаид хъысмӕт, алы ран дӕр цӕсгомджынӕй ӕххӕст кодта йӕ куыст. Уӕрӕсейы зӕххыл кадимӕ бӕрзонд хаста ирон лӕджы ном. Он работал на военных заводах, засекреченных на тот период. Первое его место работы было в Подольском заводе. Подольский военный завод, очень огромный завод, был тогда в Советском Союзе. Хицӕн азты куыста горӕт Львовы егъаудӕр авиабазӕйы, ӕфсӕддон минӕварӕй Златоустовскы машинӕаразӕн заводы. Йӕ хорз куысты тыххӕй хорзӕхджын ӕрцыд бирӕ хорзӕхтӕй. Йе фсӕддон карьерӕ ӕрурӕдта авиацийы майоры цины. Ацы уынаффӕйыл бандӕвта Советон Цӕдисы ныпырх ӕмӕ рацарӕзты дуг. Гиви ӕрдзӕй уыд хъаруджын архайӕг адӕймаг ӕмӕ сфӕнд кодта йӕхи ӕндӕр дӕсныйады бафӕлварын. Не оставалось уже. И к тому моменту у моего брата уже была семья, двое детей маленьких, и ему пришлось сделать выбор, то ли оставаться на заводе и, так сказать, ну, не иметь возможности достойно воспитывать своих детей, то ли искать другую сферу деятельности. И он решил переехать. Сочийы бакодта арӕзтадон фирмӕ, кӕцы активон хайад иста туннелты ӕмӕ фӕндӕгты арӕзтадты. Егъау хайбавӕрд бахаста 2014 азы Сочийы Олимпиадӕйы объекты арӕзтадмӕ. Уӕрӕсейы хицӕн къуымты цӕргӕ ӕмӕ архайгӕ Гиви никуы рох кодта йӕ райгуырӕн зӕхх. Ӕрвылаз дӕр-иу ӕрцыд йӕ бинонтимӕ Хуссар Ирыстонмӕ. Ӕввахс йӕ зӕрдӕмӕ иста, йӕ райгуырӕн бӕстӕйы цы хӕстон цаутӕ цыд, уыдон. Хуссарирыстойнаг ӕмбӕстӕгтӕй Сочимӕ чи рцыд, уыдонӕн иу балӕуд рӕдау фысымӕй. Ӕгӕрыстӕмӕй йе ххуысы къух фӕдаргъ кодта ӕфсымӕрон Абхазмӕ дӕр. Ӕфсӕддон эксперт ӕмӕ уынаффӕгӕнӕг уӕвгӕйӕ сын хӕсты рӕстӕджы консультацитӕ уагъта ӕфсӕддон техникӕйы фӕдыл. Ацы хӕст куы райдыдта, ӕмӕ куы лӕбурдтой биржы, уӕд тынг фехъус кодта ӕфсадӕй, уыдис сӕм техникӕ ӕмӕ иу сӕрвыста ам лӕппутӕн. Ахӕм хъуыддӕгтӕ дӕр арӕзта. Уымӕй уӕлдай ма иу бирӕ цыдӕр техникӕ, цыдӕр рациятӕ ӕмӕ ахӕм цыдӕртӕ Абхазмӕ дӕр фервыста. Ахӕм хорз патриот лӕппу уыди. Хъуылымбегты Гиви Романы фырт цардӕй ахицӕн 2002 азы 19 январы. 9 июны банысан кодтаид йе 60 азы юбилейон райгуырӕн бон. Бӕргӕ та йӕ банысан кодтаид йӕ уарзон бинонтимӕ, йӕ бирӕ хӕлӕрттимӕ, фӕлӕ хъысмӕтӕн цы загъдӕуа. Хъуылымбегты Гиви йӕ фӕстӕ ныууагъта хорз бинонтӕ ӕмӕ хорз ном. Йӕ цардӕмбал Гаглойты Залинаимӕ фӕцард 33 азы. Схъомыл кодтой дыууӕ хъӕбулы. Гиви для меня, конечно, имеет очень большое значение, и сколько бы я ни жила, он для меня будет образцом настоящего брата, настоящего отца. Он очень хороший отец для своих детей, он очень хороший муж для своей супруги, он очень хороший человек для своих друзей, для всех тех, кто его знает. И он всегда будет у нас в душе, сколько бы времени ни прошло. Тыбылты Эльвира, Остаты Зауыр, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд «Абон». Коронавирусы пандемияйы аххосӕй сӕвзӕргӕ уавӕры дыууӕ мӕйы бӕрц нӕ куыстой спортивон залтӕ. Ныр та уыдон байгом сты ӕмӕ сног ӕппӕт спортивон секциты архайд. Сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой ленкӕныны спортӕй архайӕг ахуырдзаутӕ дӕр. Дыууӕ мӕй карантины фӕстӕ сӕ куыстмӕ рывнӕлдтой спорты галуан «Олимп-ы» цы спортивон секцитӕ ис, уыдон. Нӕ республикӕйы ленкӕныны секци кӕд нырма цалдӕр азы размӕ фӕзынд, уӕддӕр ӕвзонг спортсментӕн ис стыр ӕнтыстытӕ. Ӕмӕ сын кӕд коронавирусы пандемийӕ сӕ фӕндтӕ бакъуылымпы кодта, уӕддӕр уымӕ нӕ кӕсгӕ сӕ спортивон цӕттӕдзинад нӕ фесӕфтой. Дети неимоверно счастливы и рады, что вернулись в свою родную стихию. Конечно, я очень благодарна, что у нас такие шикарные условия для тренировок. У нас рядом с Дворцом спорта «Олимп» замечательный парк, в котором мы по утрам можем делать полноценную тренировку на суше. Пловцы тоже занимаются на суше. И на воде, конечно же, у нас идет уже тренировочный процесс, ну, планированный. То, что мы хотели летом реализовать. Ӕвзонг спортсментӕ ӕмӕ сӕ тренертӕм ис стыр фӕндтӕ ӕмӕ цӕмӕй уыдон сыххӕст уой, уый тыххӕй та сӕ хъӕуы ӕппынӕдзухӕй тренировкӕ кӕнын. Есть некоторое у нас преимущество перед российскими спортсменами, которые еще не приступили к занятиям. Мы хотим это преимущество полностью использовать, чтобы выйти на хороший уровень результатов, по крайней мере, где-то к Новому году. И тогда уже, я думаю, будет у нас наконец-то начнутся и всероссийские соревнования с нашим участием, и мы сможем выезжать и участвовать в соревнованиях. Тренировкӕтӕ кӕнынмӕ рывнӕлдтой ӕвзонг гимнасткӕтӕ дӕр. Ацы чысыл сабитӕ арӕх хайад фӕисынц куыд нӕ республикӕйы, афтӕ уӕйӕдты ацӕуӕг ерысты ӕмӕ спортивон мадзӕлтты дӕр. Ныр дӕр сын уыд бирӕ пълӕнттӕ. В этом году даже у сборной России не будет выездных соревнований. И я думаю, что у нас тоже выездных соревнований не будет в ближайшее время. Но если получится, то мы, может быть, летом проведем типа праздника, соревнований, чтобы дети почувствовали интерес новый, опять, чтобы стимул был. Дети всегда куда-то должны готовиться. Мы постараемся что-то показать. Зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕ ӕвзонг спортсментӕ сӕ тренертимӕ цӕттӕ сты тренировкӕтӕ кӕнынмӕ, цӕмӕй та сомбон ацы спорты хуызы табугӕнджытӕн сӕ зӕрдӕтӕ барухс кӕной сӕ ӕнтыстытӕй. Социты Фатима, Хари Батар, 0 Оксана, информаци рауагъд абон. Ахӕм уыдысты абоны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.